Bad Sounds, ce sont deux frères originaires de Bath, au sud-ouest de l'Angleterre. Iwan, au premier plan, et Callum, au blond peroxydé, jouent de la musique ensemble depuis l'âge de 12 ans. L'école était loin de chez nous, donc après les cours, on n'avait pas trop de copains. Si on voulait s'occuper le soir, c'était juste mon frère et moi. Ils ont ensuite vécu un peu séparément avant de se retrouver au sein de ce Bad Sounds qui emprunte à l'un et à l'autre à la pop et au hip-hop. Un son qui permet tout, des clips foutraques et des prestations pleines de surprises. Quand on a fait notre premier concert à Londres, un livreur a débarqué dans la salle en poussant deux grosses boîtes. Et dans les boîtes, c'était nous. On a surgi et on a chanté notre première chanson au milieu de la foule. Bad Sounds, un des groupes à surveiller en cette année 2018.